Magnano mbola tsara atsika jiaby amty folakandra ty akory aby atsika agny asa bakorahera. Nitsongeko hira igny, naleko hira igny, andesitsika amakafaka ny fiaignana misy amitsika Madagasikara amin'ny fotoagna zao. Zobaka anao mandeha l'église isan'andro, mandeha mikosoaly isan'andro, manompo Zagnahary isan'andro, aza mivolanke hoe Zagnahary tsy mamaly. Zagnahary mamaly. Fa izy alohan'izy mamaly anao, izy mitandregny anao tsendriky. Ya. Fa izy tsy miragna amitsika olombelo. Atsika maregny niany mamaly niany fa maly niany. Non, Zagnahary tsy karaha zegny. Izy mitandregny anao. Feom-bahoaka feon-Dragnahary. Niany izy tsy mamaly anao. Fa andran'izy mamaly anao, io anao matsiafa, maogomata zay mahery nefa misy katakata masaka malemy. Ino ny tiako avia? Ny tiako volagny, kabaro misy, kabaro mandalo, kabaro iaignam-bahoaka, indrindra atsika Madagasikara. Mazava irany lolo sy ny tariny igny, le dimbaka avy any Nazareta ozy izy. Nagnafitra izy hoe zambola ho avy. Ino avy Ntaolo? Razambetsika taloha mivolagna hoe Zagnahary tsy ambigninao niany, ambigny nefa. Ampodiko volagna Ntaolo, Zagnahary tsy ambigninao niany, ambigny nefa. Nefany Ntaolo koa ny volagna hoe feom-bahoaka feon-Dragnahary. Nomaly zany volagna teto, tsisy olobe ma Madagasikara. Lan'olo manga ma Madagasikara. Safa mamony pesosy jiaby. Fa mamony pesosy jiaby zegny ny olo tokony amiagna voninahitra jegna, ka any magnanognano raha tsy fatao, mivolambolagna karaha kapoaka morabalatsaka, mikapokapoka, ngoangoangoagna. Mampalahelo. Mampalahelo. Tsy tratra zahay mivolagna eto hoe andesinareo ia mo Madagasikara ty, andeha tekinareo ia mo Madagasikara ty, andeha mezanareo zao ma Madagasikara ty. Fa tsy izy Ndragnahary nagnametsika ny tsara, tsisy raha tokony angatatsika baka ivelany. Fa noho tsy fifankatiavana, nandiavagna le fiavagnana, anka nanjary karaha Messi, nanjary karaha Neymar, re Mbappé mamony vola. Zegny ane raha misy amitsika Madagasikara, mamony pesosy olo jiaby, indrindra fa ny mpisolelaka ndraiky mpinono amin'ny fitondrana. Adigno andro fa rony miboaka baka tamy vahoaky. Rony tarmigna ny tezaigna, ny biazigna tambany ravinahitra, niananareo avy agnaby io, mba raha hely anagnanao, lolo avinao tapondoha, andesinao agnabony sorokinao, vimbinao mitratranao. Baraka raha ndeha boakanao. Baraka. Nivolagna lolo teo hoe namadiky rano izy, rano lasa pi. Maro amitsika mahay pi zegny, ary maro amitsika tsy mahay. Navadiky ninga ity, le lava volo, lava be volombava ty, le dimbaka baka Nazareta ty, rano ty navadiky ny loso divay. Mba iaran'olo jiaby mikaka, iaran'olo jiaby mifaly. Tsy vitan'le divin, le rano koa navadiky ny divin, mbola nataony koa fa gagagna hoe mofo hely, nanjary mofo be, nahampy vahoaka. Ny tiako avia, atsika isan'andra
mandesika dimanche isaka fête de Pâques tsy haiko fête de nino isaka Ramadan isaka Ide Zagnahary aloha ohatsika mahino atsika magnano hypocrite amy Zagnahary mahino atsika magnano hypocrite amy aloha za anao izy anareo ro araiky fotsika eto tsisy olombelogno nagnamboatra olombelogno ny fampisongo natao fa ny fahinana ny Zagnahary adignatsika fa le zalahy agnabo ane nagnametsika fahinana le zalahy andiana tompo etsika isaka dimanche isaka fety masiny isaka joma isaka botsy isaka riva atsika agnatin'ny andra raiky misy fanompoagna sasany indimy mandeha mikosoaly adignatsika fa ny Zagnahary ane io nataotsika soma zegny le fiaignany mampalahelo mampandiniky ndre anao mitandregny hirany lôlô teo fo ko olo manam-pagnay misy toetsaigny hoe nataoko nino mavahoaka reto nino ratsy nataony vahoaka reto tamy fotoagnany androny Pharaon magnano toetsaigny ataonao io parce que Pharaon tsy nahefa misy Zagnahary zegny non aminazy izy Zagnahary potiny izy mpanjaka ke anareo mpitondra piso lelaka pinono azany loha samangina zahava fa Zagnahary tampony lohanao izy tsy ambigninao niany ambigniny vahoaka amare ro vahoaka ampijalinao ro reny vahoaka an-Zagnahary komasy mivaly tsy helihely aminareo aboakany Zagnahary tsy helihely aminareo fiombahoaka ampijalinareo tsy ampinaninareo vetivetainareo diadiavinareo tsy asianareo fotony ziska amy razagnandreo Zagnahary mamaly moramora Zagnahary tsy mamaly olo ratsy fa izy ndraiky mamanko be ny mpagnano ratsy apitra fagnontaniagna amitsika tsy araikiaraiky ny tiako aviagna amy raha jiaby zegny mampitokiky mampahinakinaka ary mampalahelo le toetsaigny anagnany reto mpitondratsika ny fotoagna zao ty hoe magnano Zagnahary tsisy magnano Zagnahary tsisy ro fotony nino miboaka mibaribary baraka amy raha ataondreo inona ambarako teto taloha nisy cinéma agnatin'ny kategôrin'ny cinéma misy ny hoe visa C ny katita kely misy ny visa B ny vantobantony ary misy ny visa A ny ray aman-dreny adulte fa zio ty reto fitondragna reto ro mihitsy ny andeha moro 4e catégorie agnatin'ny cinéma visa D cinéma visa D tsisy raha tsy hitanao agnatin'ny catégorie zay ndefirogny fitondragna ty le hoe visa D amle fitambarany le telo tary hoe visa C visa B visa A atsika koa miza fitondragna ty amy fotoagna zio tsisy raha tsy hitatsika atsika mita visa C tsika mita visa B atsika mita visa A incroyable mampandiniky
managna ray aman-dreny vetsika Madagasikara, managna olobe tokony ajegna vetsika Madagasikara, managna ray aman-dreny avoateza talohantsika zanaka zandry Madagasikara. Non, aminaka tsisy. Aminaka tsisy fôton'ino. Koa raha ataondreo reto tagnatin'ny 25 ans za, mety maro anareo gny tany hoe magnino ma zoky be mikonty 25 ans. 25 ans! Fa nandoky raha tsy manjary ataondreo niany nomoaly fa komoaly io rô. Ary tsy voaovandreo. Sorandreo deja fa ratsy normal tsy voaovandreo. Jerindreo ratsy normal tsy haindreo magnamboatra izy. Anka baraka ny boaka. Baraka? Ke amin'ny fotoagna zio amizay, matoa baraka jiaby io miboaka. Ratsy manjary jiaby io miboaka. Noho ny fitandrignesan-Dragnahary le feom-bahoaka. Mafy mahazo vahoaka malagasy izy. Alohaloha aboakako le baraka. Isaka lera, isaka semaine, atsika misy baraka miboaka fo. Ary ty le grave. Le mpitondra tsy mety avijery hoe raha mandriky amin'ny aty ny alahelom-bahoaka. Sintrana alany andriana, tsy karaha alam-bahoaka. Ratsy alam-bahoaka zalahy. Ratsy alam-bahoaka, ratsy e. Adinatsika zegny le teza, tarimy, fagnabeazana, education, napetraka ny razam-betsika taloha. Nefa neo razam-betsika taloha tagny tsy nandeha lekôly. Vandreo jerindreo miasa, jerindreo mikaroko, ary jerindreo ny fankatia. Na baka atsimo anao, na baka avaratra anao, na baka antignana, na baka andrefa, na baka agnivonivo ao, jerindreo ny hainy tambatra, jerindreo ny hainy karoko, jerindreo ny hainy andiniky hoe karakory ataotsika. Diso vaza koa diso, ndre kolonialy, na hoe colonisation nisy tamitsika teto tsy nagnatoetsaigny roy. Les colons tsy nagnatoetsaigny roy io, nema atsika hoe nanjanahndreo tagnatin'ny firy tongo. Nisy ny vonegna, normal, logique. Potony taloha baka tsy nisy les droits de l'homme. Kenao koa fa magnaratsy mety. Tsy agnatin'ny lalagna raha ataonao, anao poto. Karaha nataonareo anabaviko. Virginie, mandrepentadagna anao raha anabavy. Karaha nataonareo anabaviko, nampidirinareo tary, nivonenareo tary, docteur Dona namono izy. Nirahinareo, napidriky raha namonoagna izy. 3 andro après, io nareo vonvolagna hoe, andesigny Diego malaky, olo fa maty. Za tsy amoa tantara, fa mbo avy andra miboako izy. Tsisy afany amle zalahy bandy avy amin'ny ty dimbaka avy amin'ny Nazareta ty ne, namadiany Judasy izy. Firy andra ho Judasy? Amy kelera ho Judasy? Vola 3 namadiany Judasy izy. No netraketraka anareo ty anjaka amy fanagnam-bahoaka, lovam-bahoaka. Anareo mampiseho fa hoe zay zio ny eto. Voninareo tsy amy lerany vahoaka. Voninareo tsy amy lerany anabaviko. Tsendriky nefa volako aminareo tantara igny. Anareo zany mivolanke za anaday ny angigny. Non, za tsy mangigny tantara igny. Ndre nareo tsy amy fitondragna, toinoko fo tantara igny. Ary tsy maintsy miditra agnatin'ny la Légion de Madagascar
namonona nabafy tam prison. Fa za koa ny antany misy Jesosy le nagnano fahagagagna rano ny vadiky pi mofo hely nanjary mofo maro na ampy vahoaka za mba nandeha aminany Zagnahary Jesosy karaha nataony nampitsangagna le zazavavy mba nasaiko natsangany anabaviko. Fa Zagnahary mahery fiasa fa tsika olombelogno tsy mety zatra. Fa raha mahazatra zay niany naparary fony niany mbo ampizariny anao koa mare haboakany anao koa mare. Ke nisafidianiko hira igny fotony atsika zao mahita amy raharahany be 777 miezaka magnadio tegna ro jiaby amy fitondragna anareo tsy madio. Fa ty raha tiako agnontaniagna apetrako amy Rajoelina fagnontaniagna Rajoelina eko anao zao miasa loha mandiniky hoe 45e février sadika mena tindriany mena boka anao zao vaky loha anao hoe hagnakory fipoko ty conférence ny sadika ty hagnakory fipoko ty B777 ty. Miala tsy afaka anao zandry Rajojo, miala tsy afaka anao Ratsay Christian, miala tsy afaka anao Sénat Bomba Richard, anareo jiaby amy fitondragna ty miala tsy afaka fotony nagny asa batoegna zay Tsay Christian. Anao nandeha l'école, zay koa nandeha l'école, fa filière tsy mira, samy baccalauréat. Za nagnano tekniky, anao tsy haiko nindra nataonao, fa nahaizako anao amy maha Tsay Christian anao rango tamy Solima jusqu'à anao navy eo Mandafiraha. Azovy namotiky Solima. Valia zako anao fa matra zegny, azovy namotiky Solima. Atsika mikoragna zao, azovy namotiky Sekreny. Valia. Anao nefa ko maso mivolagna. Afa anao to nisy plomb tamy vavanao tsy mivolagna. Valia azafady PM. Azovy namotiky Solima, azovy namotiky Sekreny. Valia. Iska raha mipoko miboaka baka aminareo ao, tsy zay, zay tsy au courant. Apetrako fagnontaniagna namitsika bahoaka malagasy, indrindra fa anao Tsay Christian anao nivolagna fa hoe anao ro tsy au courant ndraiky Rajoelina. Mba agnontaniako koa nanao zalahy. Azovy nagnano signature ordre de mission nandianany ty ministre fitateragna ty nandeha tany. Azovy nagnano signature ordre de mission nandianany Augustin Ndiamananoro nandeha ta Téhéran. Keniana anao ivolagna fa hoe nandeha botry tsisy, nandeha botry tsisy boussole zalahy regny, nandeha dahoara. Navy tagny lingilingy. Nitondra titre hoe iraka ny Madagasikara, ministre baka Madagasikara. Azabadoegna zay zalahy. Zay kazabadoegna. Matoa ro nahazo, nagnitsy aboaka anareo. Angatako aminao monsieur le ministre PM. Nagnitsy sakinareo boaka ordre de mission ndry zalahy reto hoe azovy signé izy. Aboa. Tsisy ministre mandeha dahoara zay koa tsy mandeha vacances. Fa reto ane tamin'ny andra fiasandreo ro nandeha tagny. Azovy misigné DG sy ny
tompona ndraiky ny ACM nandeha tagny za Joakim Zandry Lafabra sa Zoky Labora Mindaoma anao ndraiky Rajoel ny signé ordre de démission jiaby azovy ny signé ordre de démission nandianany azovy tan'Angleterre igny Romivos nagnano fa tsy nahena ro nefa ny amin'ny fotoagna zao Romivos napodina ro kenao vola fa zay vahoaka gasy tsisy jery aza badoegna zay zalahy io ne volango anareo fa mamony pesos karaha Mbappé karaha Messi karaha Neymar engaka nazo pesos be loatra anka magnaratsy fatao ambony terrain tsy karaha zegny atao miaigny zalahy zagnaritry ambininareo ambinay vavaka hatika ataony isan'andra zay vahoaka io mivaly aminareo moramora ary izy io mampibongigny anareo io topina ndraiky ministre koa fa miboaka misigné ordre de démission anao premier ministre miala tsafoka anao zalahy lerana anareo nagnano Doumbert 32 Dantary Général Bomba Richard anao naheza lahy io fa niany izy nagnaratsy manjary zany tsy mahay non olobe anao ray aman-dreny olobe anao zalahy assume ratsy manjary nataonareo fa zay tsy bado zay tsy bado ararotinareo ne malagasy mangigny fa raha hainy malagasy reo tsy hainareo tsy anareo mahita reo io mangigny raha hainreo io tsy hainareo azovy nagniraka nanambotro Zandrila Elia Bevahiny na io tsy sakinareo volagny ansambory fotony niny ambara zay vahoaka baka fa lerana nareo iaro ro koetranareo ny minono ratsy finono o namon'olo amin'ny poison amin'ny hanigny anareo jiaby mitsanga fa raha manteky amin'ny vahoaka baraka ho antanindrazana anareo jiaby miala bala tsisy alanareo bala eto kelera koa nabongigninareo Madagasikara napalapalanareo vahoaka topina ndraiky voalohany amin'ny ratsy manjary agnatin'ny fitondranareo président république premier ministre fa aza magnadio tegna eto anao zalahy aza magnadio tegna anao zao ndy volagna aminay fa raha maventy be karaha io ke ministre ny fitaterana ty andeha dahoara fo izy andeha non non tsy possible ingay Richard Bomba tegna magnano koragna mialatsika aminao ray aman-dreny agnatsoko saponao fa anao tegna magnano koragnany Jilamboto allo ataoko direct tsy mipetraka maha général anao ko koragnanao jiaby io n'importe quoi assumer raha koa fa tsy nanjary fa zay kaza hodikody o démocratie o azovy zegny hoe apetrako aminao fagnontaniagna général Bomba fitondragna démocratie ataonao roa io valia koa baka za anao koa lehilahy mariny valia hoe fitondragna démocratie ataonareo io manambotrambotro olo migadrakatra olo mamonomono olo anao ane agnisan'ny namono olo anao agnisan'ny tifitsy tamy raha rano 2002-2009 mialatsiny aminao général
fakaza magnadio tegna anareo. Feno vidéo mandehandeha agny nahitagna anao nagnano action et réaction. Fa tsy niany anao na avy eo magnano farany anao goaka amy tilagna agnaby ka hoe madio tratra anao maloto. Tompona andraikitry ny be 777 anareo mianakavy. Anareo mianakavy. Tsisy olo signé ordre de mission ndreo olo reto koa tsy anareo. Augustin Ndremananoro zao ndigna magnamagna agnino terrain igny. Agny moa tanàna anazy. Soa mamanigna agny tany misy izy. Matoa izy nandeha tagny, o signé ordre de mission. Ary o iraka nampanovigny izy. Fa izy io niboaka baka raha jiaby. Marigna raha volagniny lolo amin'ny hira igny. Zanaka Zagnahary ny volagna. Andeha zaho izy izy ary mbola ho avy. Mbo avy izy. Eto atsika izany. Ndre tsy niantsy amare. Zagnahary mamaly anareo moramora. Rajoel, anao hita poky hita pirenena. Anao tamin'ny etanao Siranja. Jiska niana mareny tetiny. Ndraiky niboaka eky volagna zalahy borosatiko igny. Hoe, vahoaka anakary eto. Zay mandevo. Amy tany Arabo izy magnano vahoaka anazy fa tsy amin'ny Ambaribe io. O tsisy vahoaka anazy. Zany efa nivolagna. Ndobaka. Ede tsisy raha ataony anareo. Matanjaka ro koa mavita raha mitsangana amin'ny Ambaribe io. Ko uzo. Hitima. Badrina ataony Ambaribe io. Mandiana. Zay nefa tsy volagna. Mandiana. Fa Zagnahary izy fa mamango anareo kibe moramora magnaboaka anareo baraka. Alohatsy ny igaka rano ny vadiky pité. Keziny. Anareo ndre nino raha volagninareo io. Ndre azovy olo irainareo io. Ndre konty faky, ndre konty fotka, ndre konty fako alefanareo io. Anareo tompona ndraikitry voalohany. Tsisy olo misigné ordre de mission io. Na ino tsy aboaka anareo. Aboabaka ordre de mission zala. Azovy tsy mahay lalagna zegny. Ko ministre fa miboaka anao amy primature mamango signature ordre de mission. Fa tsy zoky be wala tsy Zandrila Joakim, wala tsy Zandrila Fabre, ao tsy Zoklab Mndahoma. Anao amy primature ni signé ordre de mission io. Ary nonanao antsoritiny Rajoel ndraiky Ravatomanga amy tapikorognanao Lamboridy. Baiko baka amindro na viandraha io. Fa zay ka za ribiribegna. Samy baccalauréat, samy mahay taratasy, fa filière tsy mira zama. Za teto matetiky ny volagna. Même Zandrila Joakim, salut mon frère, matetiky ny volagna. Io généraux nareo, tsy haiko officier nareo reo. Indiscutable et inavitable. Aiza la? Anao olo be retraitre ny sotro ronono ho atsika. Un général tsy haiko firy étoile. En plateau anao mangala baraka tegna. Fa ela za teto, matetiky zany volagna zalahy io. Lumene. Mialatsigna aminao ray aman-dreny tognony ko agnaranao. Fa baraka, fa maro. Anao isaka magnano émission tale.
apetraka ny journaliste fagnontaniana anao hors sujet tseny zay anao vao journaliste manetra anao matetiky zandry vavy mialatsigna aminao anabavy sy bela volana atsika ne tsy mikoragna zay fa mikoragna io anao vao magnariny koragna mandeha za fa naviny volana ô zala izala ty tsy mendriky ho izy manonga plateau fa io mba hitanareo problème io général humain izy io ety niboaka izy io zoko be tsy mpaminany Joakim tsy moasy fa raha koa volagninay eto io tsy maintsy avy agny parce que fa hainay ary farigninay izy io boaka ba matoa anao navy amy grade général zay zala maro sampanana lalana nandalovinao fa tsy niana anao navy amy plateau baraka ne igny zokla baraka igny rala baraka igny ray aman-dreny za koa tamy placenao après émission nao igny ankosako anada fa nadosiko jiaby maramila ma général za nariako natsipiko amy campagne za fa tsy général même za retraite. Salut mon frère. Justement izy baka nambariko teo ro jiaby pendeny raha vatomanga pesos jusqu'en président république normal rajoela tsy masaky ny vola raha vatomanga fotony anagna raha vatomanga vola rajoela tsy saky ny volagna raha vatomanga na ino tsy masaky ny volagna raha vatomanga anaro nanao tsay Christian nanao sénateur président sénat aseva mivolagna raha vatomanga raha tsy manjary jiaby atao raha vatomanga Madagasikara io azovy aminareo gouvernement masaky mivola fa ny vahoaka tsy magnino ary aboanareo zandrila ralahanay Elia Bevahiny zay firangatany tsisy agnabon'izegny zahava tsy haiky namon'olo tamin'ny anniversaire nalefa ia amanjakandry napilifasiny agny tsy haiky viavy igny dikan'izegny mazava ne raha volagninay jiaby teto misy olo maventy eo amin'ny aro izy matoa izy nalefa agny na ino tsy napetraka amy marobe ao alezoto atamy mora ao na alifasa ary prison natsangana anao rajoely alifasa agny izy anareo koa niditra amy prison natsangana anareo io nareo mivola vahoaka hidrika ao anareo ampidiriny amy prison natsangana anareo io aro avy boka izy anareo 16 ans 25 ans tondra baraka anareo tsy empaka baraka zany nde faty fo zay fa empaka ranomasina fa tsisy itomagny avany maty no nietraketraka ataonareo Madagasikara porahifinareo totalement non tsy mamango amy zoko be zala anareo jiaby même raha vatomanga agnatin'ity kony be 777 anareo ary andikaiky FBI madaba karaha anareo ambaranao ma FBI draba ambaranao Interpol draba ro miasa amy cerveau fa ro tsy miasa amy baiko ben oui fa ela atsika nikrie raha zay teto frère zay naviako mivolagna ingay bomba général igny hoe ary démocratie nagnitsy aboaka anareo gadra politiky Paul Rafaroana aboaha mbola rajonazy andrila madamo igny nampiala ambikiny tamy fitondragna niany izy député Sainte Marie aboa madame Sophie tsy haiko madame Azovy igny gadra politiky jiaby regny aboaha anareo koa mefa démocratie misy a Madagasikara
Fa zay kazaka dalena tsisy démocratie Madagasikara, potehinareo ny démocratie Madagasikara. Mialatsiny aminao général Bomba, anao ny tokony voalohany miditra prison. Raha nataonao 2002-2009 ambaranao dignany vahoaka, misy vidéo ne agny nahezagna anao nahitagna anao, nagnino anao tsy gadregna re, ndo midika amy gagazo ao hitanao izy, oh les autos, fa tsy eto niany anao azany bénévole, n'importe quoi, vandiny tseky, hitanareo tseky misomabiny azy tsy voa azy igny voa, karaha igny somabiny tseky, tamizay mbola nisomabiby karaha igny, na zay nisoma cogné, course cogné na cogné natao laboly. Tseky maboto mialatsiny zala. Karaha nataonao mpitsaroviko anao généraly Bomba, hitanao volagna nataonao hoe reo andafy agny reo ne botin'ny vazaha ka anao mandeha mivangatany amy tany vazaha, mivangatragno anao amy tany vazaha, dikan'izay anao nino mivazaha anao amy dikan'izay. Mba dinia ihany le teny aboaka généraly, dinia ihany le teny aboaka, assume anao koa diso. Olobe zala, olobe foringa ozy aminay avaratra agny, tsy haiko na hainao dikan'izegny, magnontania tsy haiko Christian fa hainy zegny izy zanakan'olo baka avaratra, olobe foringa. Za nefa mivola tsy haiko nino asan'ny Bianco, tsy haiko nino nananganana nagnapitrana amy plasiny IGE, ino asan'ny PAC, CGI, ino asanareo jiaby io? Anareo zao tsisy masaky mivola na Bianco na PAC na zovy na zovy, ino raha ataonareo io? Pesosy vola maloto ampiasaigna Madagasikara. Normal ny vahiny avy magnano rôle parce que mampiasa vola maloto miaraka amindreo. Mbo ivadika ambareo betsika mikoragna resaka vahiny vola maloto zay baka io. Fa zay akazabadoegna zala. Anao ma mevitry le maine, tsy haiko l'humain, tsy haiko lumiren, tsy haiko azao agnaranao, anao ma mevitry hoe fa anao mbola maramiraka mibeko. Olo mibeko anareo amy plateau, Jean-Drive mpagnano gazety, izy ny MC maître cérémonie anareo, fa tsy anao mibeko. Mba mangala taka raha tsara. Anao ndraiky naregny zay jiaby teto, miala tsiny, miala fondro, miala satroko aminao za ray aman-dreny. Général pisotro ronono karaha nareo, Désiré Ramakavelo, i tsary nagnantoetsaigninareo io. Contraire izy mampianatra, mieduqué, magnitsy, magnambara. Fa koa karaha ino ataonao nitondra tagnatin'ny tsafiry taogna anao, gendarme ke hoe niany anao général retraité, toetsaigny karaha iny andesinao plateau, oh! Baraka fa tsy loana ito. Eto koa za mitodika amile ray aman-dreny namany. Papa, zama, tonton, anao koa fa naefa olo adala devant anao tokony nanginy zama. Ro ne olo adala, ro fa mamony pesosy, ndre retraite, za boka reky retraite. Bomba, tampitambeza iny andeha natao président Sénat, endraka aby. Tampoko navy amy président Sénat, ary lalagna, mehe lalagna anao mbola velo nandeha natao agnarana anao camp militaire, camp gendarme andeha atao agnaran'olo velogno, tsary nisy tagnabony tany, aia lalagna gendarme amy vola zegny, aboazay eto. Asa atao dala zay zala. Avy amile hira hoe aza atao adala zao, izy de DSP asonamo.
za ne volagna anareo isan'andra Rajoelina namianao poison reto généraux tsy haiko officieux tsy haiko nino reto anaka mamon'le grady andesindreo rô mamon'le pesosy mipendreo rô agny amy tsizy magnala barakategna igny dikan'zegny anareo gendarmerie ratsy teza matao olopenareo magnano toetsaigny karaha igny ratsy teza ny bomba ny lumene ratsy teza ny gendarmerie zay tsy faly mamalia baraka regny na bomba na lumene samby nangala baraka gendarmerie n'importe quoi aleo baka tandrignesatsika kabarinandalo andrazo amboaritsika izy alefatsika eto egnatra tegna egnatra za volagna za koa tamy placenao lumene fa ela anao teto zoklary mandreny volaniko hoe non tsy leo zalahy ty le général nandesi minody retraite fa tokony adosiny aminazy ke za koa niany amy placenao ny désarmé za tompony tegna ny désarmé za zalahy fa baraka anareo roe lahy miralahy samy nangala baraka tegna araiky moa tsy haiko pacifique tsy haiko océan tsy haiko méditerranée araiky retraité officieux général mon cœur aloha tandrignesatsika dalagnanao ro Ratsana ny efitrao tokony vahoaka lany anao de miongana fitokam-panjakana zany angaty io zany tsy maresy lahatra an'ilay vahoaka tsy maresy lahatra ny efitrao tsy hoe tsy maresy lahatra io bakila vahoaka vahoaka tsotsirana efa niakatra izy fa nambanana basy gina nambanana basy vahoaka votoponona zany io rangaty mbola hoavy aminao zany mbola hoavy aminao zany mbola hoavy aminao zany mbola hoavy aminao zany moramora ihany alao etsika mpanaja ianao nge manana tserominao zany tsy miaramila anao général rasolof manana tserominao ianao niakabe zoko zazany voalohany voalohany zoko zazaka anao rasolof zoko zazaka anao baza tserominao Andriamatura tsy manana zona tsy miaramila anao Andriamatura tsy atao anatina fadara zangy ny teny tsotra zoko zazaka zany teny tsotra vetivety tompoko vetivety tompoko raha sitraka nareo amina lahy vetivety tompoko raha sitraka nareo amina lahy lumene général retraité anao koa fa natsapa anao zandry tokony najenao izy na mafiarany tension nisy taminareo roe lahy mianaka anao zandriny tokony najenao izy nde tsy niady aminao volagna anazy aja izy amy mahazoky izy fa anao zandry nagnano gisalamo maketsa bivava ndraiky mary volany ty Jean-Jacques ane anao moa mbola mihevitra anao mibaiko maramila anao koa mibaiko maramila mindao mipodiky raha bomba agny anao mibaiko ay fa tsy amy plateau olo mibaiko anao agnabo amy plateau journaliste ndre za baka tafitoki kely za aminazy igny za koa tamy plasiny zandry la iva MC na hoe maître cérémonie izy ny journaliste cérémonie izy ny journaliste mitondra anareo roe lahy tsisy andra koa anareo manonga amy plateau naka tsisy andrany koa anareo manonga amy plateau naka fa nareo tody journaliste nisy fagnahy izy nandaminy azala zanaka teraka anareo zala mandaminy anareo olo fa sampe samby kola samby volo fotsy atapindoa non ino aviany raha jiaby regny ino aviany raha jiaby regny
mafy raha mahazo Madagasikara. Baraka o za. Baraka koa ndra ataonareo Madagasikara. Ny efitsy ny kefa B777 ato ry zalahy fa mandoka. Ah zalahy. Oh! Za magnontany andesinareo ia mo Madagasikara ty ataonareo nino ma vahoaka nisy volagna anao atao lumene anao baka hoanina olo jiaby ani zao magname anao défaut même zao Clara Lay Jean-Jacques nisy défaut nazy amy mazoky izy fa le problème anao un général retraité dikan'izay taminanao tamy gendarme atao zegny gendarme andesinao atao ratsy taiza niboaka baka fagnanaovanareo fitezagna ratsy taiza mampalahelo mampalahelo heureusement za tsy nagnano service militaire ta Madagasikara fa koa karaha igny service militaire ataonareo vahoaka abilafa za tsy magnano service militaire tegna marina ambilafa za tsy nagnano service militaire zay baka volaniko zany za koa tamy place ny Zandry Laiva mpagnano gazety ny banjeko teo nareo nde nareo ny alako teo foiky fotony nareo foagna samy tsisy jery olo be zala mariny hoe nde amin'ny andafy aty amy plateau misy fa magnotefatsofiny fa mangoandry même agnatin'ny fivoriagna Sénat amy Quai d'Orsay misy fampitoraka fampanasara fa nareo raha tsary nisy 65 ans ataon'ity fitondrana ty za teto volagno faela zany vola za koa nahita général ty manonga matetiky plateau mbola angala baraka raha eto ty volagno karaha zegny koa misy araiky agny tseko sebo sénateur araiky igny baka mifaritra atsimo igny mbo agnano cinéma koa amy plateau za mitodika amitsika avagna ry Zandry ralahy na bavy mpagnano gazety Madagasikara mba fidiana olo ampanongenareo amy plateau fa tsy n'importe raha jiaby ande mpanongenareo amy plateau baraka zalahy sady cinéma visa D no baraka igny raha nandalo igny vraiment baraka anareo zao tsy senatra nde zanakanareo fa zanakanareo zafinareo vadinareo ragnonareo tsy haiko olobenareo koa nahita raha nataonareo amy plateau igny mety volonareo ratsy toetra dada ty ratsy toetra papa ty anareo zao tsy negnatra nody antragno amy tragnony vady aman-janaka anareo baraka nataonareo za megnatra amy plasinareo tegna megnatra mampalahelo ke amoasako jiaby zegny problème jiaby olo telo fo raha Vatomanga voalohany Rajoelina faharoe tsy Christian fatelo ro telo ino fivolagnandrozy igny toko telo mamasakandro nampapory Madagasikara abotoko ndraiky aboanareo Zandrilahy Elia Bivay simple raha angatako
zay ato amin'ny MRFM mangataka simple libéré ny mpagnano politika. Anareo zao tsy andeha morony dossier zany la Elia. Amitseko amle 16 tseko mbiagna mois d'août fitsaragna anazy. Ah bah oui, izy boka volako aminao zay zama. Non, anao koa boka ivolagna amin'ny Ankarabe. Zay fa ene zay Ankarabe jolany morengy. Normal député ne Ankarabe magnano morengy agnaty bureau. Normal fotony zay fa zatra morengy zay amin'ny Ankarabe. Donc normal député ne Ankarabe magnano morengy agnaty bureau. Keza koa tam place zandry la iva. Zany ala tam plateau tsy mpanjeko to ro lambrala. N'importe quoi. Mampalahelo e. Pesos zala. Andengalana ro baraka tegna. Rajoel. Tsay Christian. Ameko solution na ro miranandalo. Ary raha zay fa navinambarako teto. Izala retraité général io meza place. I mangigny edy. Mangigny kara bomba. Fa izy avy ndraiky avanda edy. Fotony bomba to tsy regny izy navy amin'ny Sénat izy regny. Aseva amia place. Misy justement. Tsay Christian. Recruté nareo général humain igny. Amezanareo izy place ino? Ministre ny fitanteragna anabakabaka io fa heno. Kara izy miembagna baka amin'ny plateau io izy agny. Aéroplane izy jema zegny. Non. Anareo zao mbola mikontinue fa manjary raha ataonareo. Nde za matoky. Ndero membre agnatin'ny Sadeky. Ndaiky ry Sadika association nareo aby reto. Ho avy reo. Reo mety avozo andeha aminareo. Non, sérieux raha mbarako zegny. Za sûr ary sasany mbola andefa délégation fa tsy le président na premier ministre ho avy. Fa izy koa reo navy. Bognosy anareo fa ampodiko ndraiky. Journaliste africain tsy mitokika aminareo. Journaliste africain tsy afodinareo vava. Reo avy eo reo manginy. Reo mizara jiaby reo avy amindroany reo magnano discours en plateau. Pa. Africain mbaranareo mijeranareo amin'ny adalagna ataonareo. Andeha diagotsika. Baka salle du cinéma ny fitondragna ty. Diego. Misy cinéma zala Madagascar amin'ny fitondragna ty. Atsika varatra agny, atsika salle du cinéma ny fitondragna ty. Ny raha misy Diego. Njana regny volagna zandry lahy Ismaily hoe fa PM ny dresse police tsy haiko nino taminay tavaratra tany. Zandriko Ismaily za tsy contre anao frère, anao zandriko. Tsika piavagna, samy zanaka Diego. Fa tsy haiko asa anao nahazo renseignement correct. Fa tsisy olo tsy miafatra. Même niany. Miafatra vahoaka. Indrindra amreto police grand pouvoir reto. Police grand pouvoir mbara premier ministre anao zandry la Ismaily mampiafatra olo jiaby raha tondro. Fangalagna vola. Tsara ny sécurité publique. Fataova amin'ny lalagna ara-dalagna. Fa jusqu'à mpitondra bisikilety azo ny zala police ny grand pouvoir. Non. Mampiafatra. Moto fa tsy volagnina. Bajaj fa tsy koragnesy. Ke za mpody aminao zandriko Ismaily. Za tandregny live-nao matragna igny. Ambara premier ministre anao.
tsy tany araiky fa tany maro izy be zay. Tsy haiko mbiagna le premier ministre volagninareo fa anareo jiaby miala fa police Grand Pavoa aza lazandroko indiscutable mampieky Diego jiaby ary mampitomagny olo amy quartier Grand Pavoa. Misy anabaviko mipetraka eo. Koziny baka zegny mazatra tsika. Zanaka pravavy. Petraka Grand Pavoa eo. Miafatra. Azondroy. Araiky. Mbola Diego fa tsika. Apetraka fanontaniagna ho an'ny secrétaire général. Za boka fa tsy me place nazy parce que za tsy tia tam, za izy tsy tiako. Fa raha ataony tsy mamango. Jocelyne table repassé. Izy io boka fa tsy député mbahoaka fa izy io député ny fety. Misy fety Ambelobe izy pitariky. Misy fety Sava izy pitariky. Misy fety amin'ny Ambaribe izy pitariky député ny fety. Monsieur Boura réglage anao fa volango déréglé anao zandry. Atsika samy nianatra tambe flotte io. Déréglé na roe menada fotony nino. Aza la. Fako moaly. Tiako no moaly. Nanomboko 15 heures de l'après-midi. Tapaka moto vahoaka ny Grand Pavoa. 15 heures de l'après-midi. Jusqu'à 1 heure du matin. Moto vonande. Moi. Arts Grand Pavoa zarek voarakara io. Diego volanko zegny. Maro quartier voandrazy. 15 heures de l'après-midi. Jusqu'à 1 heure du matin. Tsisy moto. Za boko nangotany aza la. Kenareo boko nandeha nihina taia. Mandry tsy nihina. Heureusement andro tsy Ramadan. Andro koa Ramadan nety tsara taminareo fotony nareo fo 1 heure du matin nety nandeha nihina alhamdoulillahi rabbil alamin. Fa 3 heures de l'après-midi, 15 heures izy ny vazaha, moto tsy miretry jusqu'à 1 heure du matin. Za tsy nandeha l'école fa za ndraiky nandeha l'école. Mba ngotaniako anao edy Boura, anao mba nandeha l'école baka fa za c'est pas la peine za ngotany Jocelyne. 4 heures de temps vahoaka tsisy moto. De 15 heures à 1 heure du matin. Diego io. Tsy tany araiky quartier maromaro. Nefany anao edy zandry la Boura. Déréglage. Déréglé. Ni wata teto amin'ny réseaux sociaux hoe agnatin'ny fagnamboarana ny Onelec ndraiky Jirama fa impody amin'ny lohan'ny jiro amintsika eto. Onelec zao aia. Jirama zao nagnakory. Rano fa tsy volagnin'olo Diego. Table repassé Jocelyne. Mbiagna ma misy fety Diego baka zay mahazo moto. Skanareo misy fety baka Diego malazo moto. Anao baka député ny fety Jocelyne table repassé amin'ny avaratra. Punaise. Heureusement andra vacances. Fa iko andra fianarana. Nagnakory ny katita kely madiniky ry zandry ry rahalahy anapavy. Le mianatra de 15 heures à 1 heure du matin tsisy moto. Anareo mba misy aignatra edy va? Président Corneille, gouverneur anao agnatin' zegny. Anareo mba misy aignatra. Atsika boka koragna mera. Mera sa iazao vi? PDS. Io boka cinéma raiky manokana koa. Vahoaka tsy amenareo herinaratra. Tsisy raha tsara nisy ta Diego, tsisy courant zegny. Tapaka hely fa mandeha. Ikeko fa de
15 heures à 1 heure. Nino mandeha agnameazanareo vahoaka motro à 1 heure du matin. Mba petrako fagnotaniagna aminareo vahoaka e. Tsy haiko hoe à 1 heure du matin nareo meny fanjakagna ny Diego motro andeha gnino? Andeha misavy? Sa andeha ndolo? Sa andeha amoriky? Fotony fitondragna ty boka fa zatra mamoriky. Mampalahelo e. Nefa nilaza ny Diego zay zala andrahaly karaha matsagna aminay teo. Ko Diego io andrahaly karaha matsagna. Fa zio andrahaly ategna haly. Fagniky io zay baka ambareo be. Diego zao nanjary fagniky. Province fagniky. Ko baka mba district mba toratora mba fanipanigny. Fa province fagniky? Non, oh! Nino loatra ma raha nataonay Diego? Nino loatra raha nataonay province ny avaratra zay hende to raha karaha zegny? Mba tiako misy mamaliky izy to anakazy e. Mba tiako, surtout anao zanaka avaratra, en tant que anao premier ministre, mba tiako valinao zegny. Nagnino ma zay zanaka avaratra to raha farany tsy manjary? Mangataka anao za malitsy igny. Monsieur le premier ministre, tsay Christian. Idrika amy la mairie tsika Diego. Oh! Za beaucoup après live misy raha affiché koa baka Diego amy la mairie. Tanàna madio antoko ny fahasalamam-bahoaka. Aleo ndesiko bakagny le terme. Tanàna madio antoko ny fahasalamam-bahoaka. Tanàna mazava antoko ny fampandrosoagna ny vahoaka. Fa aminay Diego agny fagniky antoko ny mampamirapiratra Madagasikara. Aminay Diego agny tanànanay maloto fa fahasalamagnanay tsy zarizary. Nino no tiako avia? Za nahita ny tsara nataony Zokla Jean-Luc be ny tanànanay tamin'ny fotoagnandro. Aminay izy mbola be ny tanàna. Fa PDS io tsy mi-existe parce que tsy agnatin'ny constitution PDS zay fa zay kazakadalenareo. Ndray izy fa nadosonareo teo ne nikortaginareo izy teo. Mbola nafo pompier bakagny amin'ny agnaran'ny la mairie parce que izy nahita lalagna nagnapidirany pompier ho an'ny la mairie. Akoatran'ny pompier misy amin'ny secret ao aby regny, akoatran'ny pompier tsy haiko na pompier mpanjakagna zo na pompier ny Ravatomanga zo na pompier Ndrajoely, akoatran'ireny nampitriky izy raha maro tamy la mairie. Fa ty PDS ty za tsy henky nahita ino raha nataonay. Fa izy nagnano copie tsy zanakanazy baban'ny efan'olo. Ro amizay mieboebo fa ro nagnano, nareo tsy nagnano. Nareo nagnano copie tsy zanakanareo baban'ny efan'olo. Zegny navianao io PDS tina Edmond mialatsiny aminao Zokla. Fa za tsy henky nahita initiative-nao personnel niboaka baka amin'ny fonao fitiavanao Diego hoe mba raha raiky nataonao. Continuité de l'état ataonareo, izy amizay ataonareo fa anareo nagnano izy. Nareo nisy raha nataonareo Diego? Nisy raha nataonareo Diego? Ndray place de la musique fotsy vao renouveler nareo? 4 étages tsy voadionareo? Tsena aminay ary tsy volagniny. Bazary kely, premier ministre magnano copie tsy zanany, baban'ny efan'olo. Azafady zala. Ino raha misy amitsika Diego ambarako anareo zio?
boko publié koa ty raha misy tsy le fagnanaovan'olo malala tagnana ny tiako volagniny za mankasitraka ary isorako le ny malala tagnana magnano fa anareo Orange TGV voangisay tsy haiko mandariny ny faritry Diana Sava Diego indrindra anareo tsisy raha ataonareo fa oeraoera magnetsy body magnetsiky molon zegny raha henareo fa heureusement nisy reto olo malala tagnana reto magnano ny raha misy mampalahelo olo malala tagnana afondro madio fitiavandreo tanàna mba impody amy lazany zegny ny manana camion mampiasa camion anazy magnadio tanàna fa tiany kabaro tsy amiako tsigny ro koa mampagnefa olo mampagnefa olo ro mialatsigny alaiko exemple ataoko ty mialatsigny aminareo tompony karaha ataony Zadima zanaka Diego madio karaha ataony Zadima za tsy magnametsiny reo ko magnano facture amin'olo angalandro aiky fa ro te tanàna madio fa anareo mila mairie nino raha ataonareo anareo amizay mahay mikonkogno tragnon'olo mahay mikonkogno dokan'olo mangala impôt ty impôt ary mandeha ia volany impôt tina Edmond alefanao ia volany impôt ramasinareo magneraka ny tanànany Diego anika olo tsotra tsara fagnahy miramasy poubelle Diego nino fo raha ataonareo io sus le pouce mialaza la miala boboka koa facture mialatsigny ialako tsigny aminareo zanaka ny Diego madio tegna madio heureusement nareo teo fa nareo koa tsy teo asa nagnano karakory Diego za me remercie Zadima zanaka ny Diego madio logique normale reo koa magnano facture amle vahoaka otriny le facture 2 fois par semaine reo mandalo mardi et vendredi $20,000 ariary tous les 2 jours 20,000 ariary 100,000 francs nefa ny vahoaka alenareo la mairie impôt nefa ny vahoaka angalanareo vola gauche à droite ndray mba nefa gasoil ny tomobile ndreto manapagnahy mitera madio reto tsy ataonareo la mairie ambaraha zay nataonareo iny vola be ny tanànanay ty eo tsara nagnano toe-tsaigny karaha zegny abokako nareo abaka io facture ny Zadima mialatsigny aminareo Zadima tsy hoe tsy fitiavako za mitianareo ary mankasitraka anareo ary manoagna anareo jusqu'à farany tohiza asanareo fa koa iambigny la mairie ny Diego PDS ny Diego c'est vrai tegna amin'ny agnarany hoe PD spécial mialatsigny aminao azoko la tina Edmond fa trop raha ataonareo amy tanànanay zalahy anao koa fa tsy mavita mialaza lahy anao ne tsy nitiregny zanaka Diego tsy nifidy anao ndeha to BDS vahoaka ny Diego tsy nanery horogno anao nitendanao hoe anao tsy maintsy mandeha PDS tina Edmond fa anao koa fa tsy mavita tsy leonao tsy vitanao miala simple ambilany mavita magnano
Diego nanjary karaha igny. Non, incroyable. Incroyable. Matoa nareo miramasa impôt amin'olo. Dikan'izegny responsabilité nareo magnadio tanàna. Volan'ny impôt agnadiovagna tanàna. Volan'ny impôt agnamboaragna tanàna. Volan'ny impôt agnamboaragna lalagna. Fa tsy volan'ny impôt nde milomanareo tegna. Mialatsiny. Karaha io boka raha misy amin'ny Ambario be eo. Rome contribution incroyable. Fiaignanandreo, anao gaga hoe mikarama ohatrino ma reo olo amin'ny contribution reto. Reto amin'ny service fiscal reto. Raha anagnandreo reto tsy anagnan'olo miasa. Même ministre tsy managna raha anagnany mpiasany contribution. Normal, logique. Parce que arovany ministre ny finance. Arovany DG ny finance. Zegny raha tokony zahanao tsy hay Christian. Fa misy raha tsy mazava en contribution ndraiky la mairie. Anao zao ty volana aminaka koa fa za tsy au courant zegny. Za zao be volana zegny ihany. Aminay Ambario be. Surtout. Fa elany volaniko raha zegny ty. Diego magnano nataony. Ça va diena la même chose. J'assure dikan'zegny les autres provinces, districts, même cadence. Azalahy. Eto atsika volaniko miambigny le bandy avy any Nazareta. Le dimbaka avy any Nazareta fa ho avy aminareo ny tsy rariny. Ho avy aminareo ny tsy mety. Manomboky mamango anareo Kobe-Zagnahary io. Mbola kibay. Mbola baraka, tsy ny kibay. Mbola magala baraka anareo Zagnahary io. Fa koa etaetany vahoaka, alaheliny vahoaka, fitaragnany vahoaka amin'ny Zagnahary, izy koa maso magnaboaka baraka anareo io. Anareo tsy olo misy fagnahy. Déjà anareo natao io tsy amy lalagna. Tsisy agnatin'ny constitution PDS zegny. Tsisy agnatin'ny constitution gouverneur zegny. Atsika zao raha antegna izy fa tokony nifidy lehibe ny faritra. Tsy nataonareo. Ary tsy saky seni volagniny. Seni landry baka. Parce que nagnano affaire maloto. Tokony nandeha fifidiana lehibe ny faritra. Fa tsy io gouverneur Bobo Madjiro. Au PDS, oui, c'est un PD spécial, oui. Mampalahelo. Aboaka koa boka io facture zegny. Publier koa baka io aleo hitan'izao tontolo zao baraka ataonareo zay. Alenareo volane, tsongofinareo volane, tanàna amizay tsisy raha pare. Avy Ambario betsaka boka io. O boka grave, o boka tsary tsy grave. Azafady. Tegna azafady. Zay ety nitarimin'olo be nitondra ta Diego teo maro. Antoko samihafa ta Diego teo naro. Zay niantra tsara. Zay niaigny tsara. Zay mandeha bazary tsara. Tanàna regninao madio. Isaka arivanao ravoravo. Anao mandeha place hôtel de ville teo. Tsy haiky misoma. Lomay tsikakaka. Magnino. Anao mizaha télévision. Anao masaky magnangaraty aby mandrimandry. Hôtel de ville. Fa zio. Ndrenao iboaka aligny magnano anao du père édifice hoe velogno zany ihany ody baka io sa tsy velogno. Zegny raha misy. Diego Suarez. N'importe quoi. N'importe quoi. Tapoko magnano lalagna tip-top. Tampoko izy tip-top, même pas un mois. Maleny latsaka izy fa loaka koa. Mampalahelo. Mafy raha nataonareo Diego zalahy fa koa atakany amile zalahy dimbaka baka Nazareta igny mivaly. Eko aminareo mitadiava lalagna miala io. Andeha Ambario betsaka maraparagna izy. Latsengy za tokiky. Za igaka rano ny vadiky pity. Teto za, il y a 3-4 jours donc si.
zany koragna resaka Mbariobe, resaka guide touristique. Déjà tsendriky na herihery volagna nataoko délégué ny tourisme Mbariobe, ry zandry anabavy rahalahy asidy vavy asidy lahy agnatin'ny fikambanam-beny guide zanaka Mbariobe, na tiaro narary na tiaro natao ankilaboraniko zay amire tompon'andraikitry fanjakagna maefa reto mivola boka ro fanjakagna maefa ro tsy maefa any ka za volaniko raha koa tsara za mi remercie fa ndre izy tsara izy anao remercie aviko zegny ahitsiko koa misy raha tsy marina. Ny koragna za teto hoe baka ia moa lalagna ia moa vahiny avy amitsika Madagasikara indrindra amin'ny Mbariobe oke managna droit mampiasa vahiny mba aia fipetraka amy vizandro olo aby reo. Managna visa marô autorisation fa hoe miasa Madagasikara, sa managna carte de résidence na carte séjour mazatra atsika hoe mahazo miasa Madagasikara. Zegny aneny raha tiany azavenarô ao amy tourisme hoe ty fisiandreo polonais ampiasainy ty vahiny araiky ty aia lalagna mahazo aondreo miasa, aia visa de séjour pitrandreo fa logero miasa Madagasikara et durable. Mialatsiny zegny ny raha tiany aviagna na aviako ny volagna raha igny. Nagnano interview boka madamo mialatsiny raha nabavy azo magnaranany igny nambarandreo za boka agnaranany igny madame Iavy Tasiana tamin'ny anao nagnazava raha jiaby na ino ma tsy nazavainao fipetraka andreto polonais reto ry oneny tadiavinay magnino ro apetraka anareo mahazo miasa ro vahiny fa magnino le guide topo tanàna zanaka tanàna zafiny tanàna tsy ambela miasa ary magnino ro mangataka aminareo mandeha bureau nareo amenareo vavaratsy mitaregny taminaka meme niany mbola nitaregny ro zandry ro ke anao nagnano le débat anao ranabavy Iavy Tasiana, bravo, tiako tsara fagnazavanao igny fa le question poseko tsy nivalinao parce que le mpagnano gazety namanao tao ne tsy mpagnano gazety fa fantôme journaliste mialatsigny e. Karakory zoky jo mialatsigny zalahy. Azave aminay aboazay hoe ino séjour valable fa avy reto polonais reto miasa aminay Mbariobe io azovina agnamero raha io agny ny tiany aviagna aloha le tandrignesantsika kabarinazy. Araka nivory tamin'ny ireo beach boy ny nosité zegny miantsy à propos ny fitarainan'zareo hoe misy ny olo tsy tokony hagnano guide zegny miasa magnano guide lasa mahelingeliny le asan'zareo de niezaka za igny teto anivon'ny préfecture sy délégation du tourisme zegny nampiantso ireo zay tompon'andraikitra misaragna amin'ny le asa voatony zegny nampivoriana ny tandriniesa ino ny zava-misy sur terrain hany satria efa mba mahita ihany zahay tsy mitsimbo fa saingy hoe miantso an'zareo mba nariniesana hoe ino le mamparary iro hany atao natao fivoriana hoe nifankareny ary nagnano rappel à l'ordre amin'ny lalàna zay mihisa io satria tsika tsy afaka mivoagna amin'ny lalàna na de eo aza hoe ny fitadiavam-bolany à gauche tsy fitadiavam-bolany à droite tsy maintsy hoe misy base
basé amin'ny lalàna zay misy atsika hoe amin'ny code du tourisme foagna zegny atsika dia nampahafantarany zareo zany ino ny asan'ny tour opérateur, ino ny asan'ny excursionniste, ino ny prestataire de service na hoe prestataire spécialisé ary ino koa hoe ny asan'ny guide. Zay sy zay zay ny fanambarana natao tao satria misy hoe un peu flou am'zareo le izy lasa hoe mifanitsaka zany ny asan'ny rontota ka tsy maintsy nagnano rappel à l'ordre ary misy koa zany ny descente ho atao hanarana maso araka ny fivoriana ny anty zegny manomboka amin'ny semaine prochaine zay no atao zegny le descente mixte zegny manomboka amin'ny aéroport sy manerana ny plage jiaby eto anosibe. Ya mbola magnentana foagna zahay avy eto amin'ny délégation du tourisme anosibe hoe vondroana tsy miditra agnatin'ny formel satria atsika hoe informel la majorité nefa hoe atsika ndraiky matsapa hoe voahitsakitsika ny asa aiza hoe zany hoe ny fiarovana nareo am'izay hoe aloha miditra agnatin'ny lalàna atsika miditra agnatin'ny formel ary atsika tsara zegny le lalàna misy mba hahafahatsika zegny mifampiaro satria hoe misy ao hoe ny flouté satria hoe nagnano tefampatana zahay avy aty amin'ny délégation du tourisme efa hoe maminavina ny hanomana formation ny guide sy beach boy mba hahafahanjareo zany hoe hanaraka antsakany sy andavany amin'ny resaka métier de guidage satria efa helahela koa manko hoe tsy nisy koa zany ny fanamezana ny évaluation teto anivon'ny ministère ka iomagna am'izay aloha zahay hoe tsy maintsy hoe ampiofina ny guide eo mahery am'izany to zany vinavinaina hoe ny fiofanana hoe hamenany zareo guide eto anosibe. Merci Zandrovavy. Merci. Mazava. Fa raha tokony nazavenao. Ary za teto fanavinagnontany. Fanaviny volagna ny marimariny kokoa. Ministre ny intérieur. Tompona ndraikitry ny vahiny midrika anao. Ministre ny tourisme. Tompony vahiny midrika anareo. Za tsy volagna amin'ny faritry sasany tsisy. Fa matoa amin'ny Ambaribe ao misy. Adikan'izay amin'ny faritry jiaby misy. Nino tiako aviagna navy zany volagna ministre ny tourisme, ministre ny intérieur. Matetika mivolaniko teto raha zegny. Maro amindreo vahiny io. Na européen, na asiatique, na itiako américain, na australien. Tsisy séjour, lany séjour amitsika Madagascar ao, tsy sakinareo roasiny. Tsy sakinareo ahondrana. Fa nitsika avy amindreo any, tsakarendreo jusqu'à agnaty lavaka tragno. Oh! Séjournao lany za malo. Ampidirindreo amin'ny centre d'accueil, zegny avion mandeha ligne direct mandeha amitsika agny alohanao miondrana. Loso. Fa magnino nitsika? Ambela miparipary. Lalagna. Araka volagnanao raha napavy tasy anahy avy. Ampiara. Maro amindreo vazaha io koa ny avy amitsika Ambaribe ao. Tsy niasa reo tany misy rotier. Ro avy agny, mitosy RSA. 560 €. Normal, ro mitosy 560 €. Ro avy Ambaribe, ro manampy ny vavana ro mpitondra. OMC sy forongony. Parce que pesosy. Magnanova zay boka anao andafy agny. Anao mpagnamia vola igny kam gadrogadraga ry. Ary anao le mpangala koa gadrogadraga agny. Fa mitsika ry. Vaza mamody vavatsika zala. Atsika mitanitsika. Za tsy malegny vaza, zany zana-baza. Za mipetraka amin'ny tany vaza. Fa za magnara-dalagna. Za magnara-dalagna. Donc, atsika pays farany be lalagna. Voalohany be lalagna. Aloha ataoko zegny. Atsika pays voalohany be
lalagna be loi zay. La loi nagnatsika Madagasikara. Tsy tokony karaha io fiainam-bahoaka. Ko loi nagnatsika Madagasikara, tsy tokony karaha io fiainam-bahoaka na sécurité publique, na sociale, na qui que ce soit, éducation, diable. Fa anareo gn'abo, anareo mpitondra sy ny forongony, amy direction sy ny délégué sy ny forongony, anareo ne tsy magnara-dalagna e. Anareo amy direction jiaby a Madagasikara tsy magnara-dalagna. Za tsy magnamiatsina anareo koa tsy magnara-dalagna. Fôtony ndray olobe nareo premier ministre sy ny président république to tsy magnara-dalagna. Akory mataonareo gnara-dalagna? De ny fandraitrany de ny taretry. Fa tsary nisy taretry ny tariky fanjaitry. Ke ny diako aviagna, madame délégué tourisme. Kofa lalagna n'olo araiky, même anao ambany fahefagna ministre ny tourisme, volagna madame le ministre oe, amy lalagna tsika tsisy raha zay fa azafady e. Io ne volaniko, za tsy magnamiatsina anao ranabavy. Tiako raha nataonao io, nazava, olo jiaby naregny zo io. Fa appliquer le lalagna. Tsy olo baka kôtsôtsôragna di beko tanàna tsika. Anao ne zanak'Ambarivo be. Atsika roe samy tanàna raiky niaviagna, même atsika tsy mpiavagna. Fa anao anabaviko fo, ko tsy mety za mivolagna. Karaha zay koa ataonao anao ndray zandriko, ko tsy mety raha ataoko za zoky. Volagna za, fa tsika tsy andeha hagnano karaha i Jean-Jacques ndraiky Lumene. Miady an-tsaina. Re boka miady an-tsaina volagnindreo regny. Angata mi za zandry. Délégué ny tourisme. Angata mi za ty tseky nisy olo nangataka za mi, mitsangana eto mivolagna ke tsy nivaliko. Sauf matetika ambaranay ndraiky zandro Joakim eto hoe, anao koa fa miverrouiller compte-nao, anao verrouiller koa. Anao koa déverrouiller compte-nao, anao déverrouiller koa. Fanao tao agnatsika zandriko vavy. Katakata maniry. Olo araiky atsika, samy zanaka, zafiny Ambarivo be. Tiako raha anao tanao, anao zao dokafako. Vraiment fo nakaza amy dokanao zany. Tiako fagnazavagna anao, fa tsy ampy. Tsy ampy. Ambara député, zegny raha tokony koragnesiny amy ministre ny intérieur, ndraiky tourisme, manaova sasalomo, reto vahiny tsisy taratasy, mandroboka tanàna. Ho avy ane Somaro, mangataka amy Zagnahary zay amy raha laty eto ny volagna hoe, tsy ho hisy baraka amin'ny Ambarivo be Somaro, ary tsy ho hisy baraka amin'ny vahoaka any Ambarivo be Somaro. Kofa lany daty ampobia. Anareo agnatiny avion ne misy fiche igny, fiche de renseignement. Anareo ampafy miramasy raha igny. Anjara anareo mizaha par jour, azao fo mavaza tokony mody lany visa ao. Bruno Jean-Jacques Demer, anao mody fa visa anao lany alo. Rentre chez toi, point barre, basta. Fa tsy reo midoko mandoto tanàna magnaratsy fatao. Azafady e. Madagascar tsy poubelle. Madagascar c'est un pays riche. Tsy tokony hijaly vahoaka. Ary kaza-pijaligna vahoaka. Aza vokisina vandy zay fa voky vandy 25 ans zay. Agnatiny 25 ans boka le 16 ans rody. Zay fa voky vandy.
atambatrako jiaby tamin'ny koragnanaka teo basy eky zalahy basy fagnabaribarianareo zay vahoaka fangalanareo baraka Madagasikara fa ty BSD 777 ampodiko ndraiky aminao Tsay Christian tompona ndraikitry voalohany anao ndraiky Rajoelina mialatsy afaka ordre de démission anao mpisigné izy primature reto ministre reto matoa izy nandeha tagny signavinao dikan'izegny enao ary matoa anao nagneky ny signé ordre de démission anazy dikan'izegny beko baka amy Rajoelina dikan'izegny anao roe raha io babe dalagnanao ataonareo fa azo atao karaha zegny zay aza lotovigny Madagasikara zala aza robaty ampidiana milazany nahezany maro izy Madagasikara ke eto isorako anareo jiaby nagnaraka rango tamin'ny voalohany ziska farany atsipiny tady amy tandrokomby atsipiny volagna amy fon'olo mitia fa zay eto ben oui ke zegny eto boka volaniko zama ministre ny intérieur ndraiky ministre ny tourisme tompona ndraikitry raha tsy manjary aminay ao ataondreto vahiny reto anareo amin'ny ambario beoko misy vazaha mitondra bajagy oui amin'ny ambario beo misy vazaha mitondra bajagy misy vazaha mandafo mosipa ndraiky sabeda raha zegny misy aminay ao mandafo mosipa ndraiky sabeda zay mba ene zanaky ambario be avako tsy ilaigna olo baka andafy tae manaiza andro sabeda zay ro koa tsy navitao taenaiza andro mosipa zay ro koa tsy navitao ke zegny izy raha avako aby ampidiana amin'ny asy ny tanànany Madagasikara fa nareo mialafa nareo tsy manjary n'olo anareo antsiradrano anareo ny kely antsy ny vahoaka idirany mahame velomatsika jiaby